O relevo faise da seguinte forma. Unha vez que se chegue aquí á mesa onde se fan os relevos, se lle terá que dar a mao ao compañeiro de nadar e de calquera competición, último de nadar, último de antes de ser padre e último de correr. Nunha moto. 6 menos 5, atención, 6 menos 5, todo o mundo comprobando que está o equipo próximo nadador. Ao chegar aquí. Que pasa? Oye, mira que Este evento único, único de cada casa. ¡Chavo, chavo! ¡Siete! ¡A por ello! De 2 horas, estos hypermanes van recorrer estos 800 metros de río. Vai haber empaqueada. O mellor Gallo Colombia. Podémonos ir metendo na lancha. Listos? Comezou, señoras e señores, damas e cabaleiros, rapaces e vellos, mozas e mozos, aquí está o mellor de cada casa. Con calma, vamos, chaval. ¡Padre! ¡Va David! No, mira, ¡vale, David! Mira, mira, se vai reventando aquí. ¡Venga arriba! Cuidado que te das, cuidado, cuidado. Ya llegaste. Vamos, vamos. Ya llegaste. Cuidado, cuidado los dos, cuidado. Muy bien, muy bien. Vamos. Vamos. Venga, ya llegaste, ya llegaste. 2 horas, caray. Aquí temos o primeiro pedaleando fuertemente. De onde eres, meu? De onde eres? De Molga, sí señor. Número 7, dándolle aí as primeiras rampiñas. As primeiras rampiñas do Piñeiro. Deixa de mariconadas e movo o desarrollo, home, deixa de mariconadas, deixa de mariconadas e movo o desarrollo, home. Vamos, chavalote. Mira que estribo cruda un pouco. Vamos, Chelle. Cariña xa de cansancio. Vamos, vamos. Vamos, Bruno. Opino que bueno, que parece que sería así, que se ve moito nivel aquí. Sí. Se non fora polo calor. Hoxe vai haber sangre, sudor e lágrimas. Aí estamos. Sí, señor. Vamos. O qué? Vai chunga a bicicleta. A ver esa cara aí, saludos aí. Aquí está Equibis, como se pode ir tan retrasado o campeón do ano pasado. Pronto chegará a coller a estos. E aí está, pedaleando aí co fillo moi colocadiño. Aí está o equipo Bea. Espera, espera, espera. Espérate que no. Ah. Ahí, muy bien. Paralelo ahora. Ahí, el primero este, vamos, vamos. Ahí, ahí. Outro máis, vai. Mira si va la Va la moto y alguien más. Va uno, eh? ¿Va alguien delante tuya? No. No. Tranquilo, tranquilo, no se agobien. Tranquilo, queda mucha fuerza, tranquilo. Un momentito ahí grabando. Tengo otro micrófono. No. Porque llego tarde. 40. Pero va mal, va mal. Aí vai os Kili! Aí estaba Ángel Violano tomando nota do tempo. Xa estás aí, meu, xa estás aí, tío. Impresionante, bo. Medio minuto e pico. Medio minuto. Vamos a ver o tempo que fai este terceiro no momento de pasar por aquí. Aí o temos. Non echelle, Vicente, vamos Vicente. Un minuto e cuarto. Aí está. Moi ben, Vicente. Aí está o segundo Alaricano. Aí está o de Molgas. Por diante, por detrás, véñenche perseguindo alaricanos. Aí están as primeiras costas. Aí ya pasa. Vamos, Gorka, que xa casi levas un quilómetro. Hostia, el diablo, macho, chaval. Aí está subindo Gorka Negri. Impresionante o tramo de bicicleta que está facendo este equipo. Aí está Gorka facendo aí malabares ca bicicleta. Vamos, Gorka. Aí está Manolo. A publicidade do equipo importante. Subindo as rampas. Cago no Manolo de Dios, macho, podía ser pouco. Rápido todo. Vamos, Roe, vamos. Catro polas, eh. Ya estamos aí, estás en condición de aproveitar. Aquí está Gorka ás 7 en punto da tarde. Son as 7 menos 30 segundos aproximadamente. E aquí está Gorka, que lle vamos a perder a pista no momento xa. Pasando por Corvillón. Ai, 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 ai. Aplaudir! Ai, ai, bravo, bien, aí, Alonso. Pirelli, Kiko Pirelli. Para un poquillo. Un tempo. Arriba, arriba, aí en Corbillón, aí, ao terminar. Ao terminar hai agua. Sí. Ao terminar aí en Corbillón. Antes de baixar. Non leva tempo. Non leva. Ao menos. Muy bien, sí, muy bien. Yo te lo digo un momentiño. Un momentiño. Hai aguas aí en Corbillón ahora. Menos mal que se quixo. Avanzando Gorka. Estamos en línea de meta. ¡Hombre! David Ferrer. Que ben falabas co trebello, eh? Aí temos a Carlos Malvar. Miguel Mosquera. Aquí está outra da saga, José Mosquera. E aquí esperando relevos. Toño, que tal? Ven, ven. Ambiente a tope aquí. Xa non ten gracia esto. A ver. ¡Ánimo! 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 Venga, agua. Encima sonríe. Este tipo es encantador, encima sonríe. A ver, a ver, a ver, a ver, papá, dile adiós a papá, dile adiós. Adiós. Adiós, Guille. Adiós, Río. Muy bien. Sí. Moi ben, Vice. Bueno, eu terceiro. Dices, o ano que ven xa non participo, eh? No, esta anda moito en bicicleta, o que pasa que non sei que pasaría. Vale, hoxe fai moito calor. Que che pasou? Que pasou, eh? Ora Ora é llano, home. Ora é llano.